Hnub no wb txhad le lub neej txhad txug qhov no. Qhov ntawd yog ib qho es zoo sab ua nam qas yawm txiv hab pab Ntxoov Vwm hab pab Vam tag nrho kuv cov neej tsa Muab Xyooj kuv mej tuaj no ua mej tsaug na. Rau qhov ntawd kuv cov me nyuam kuv has rau mej has tas pes tuab le Num Yeeb, Kub, Nyaj, Paaj, Xwm, Txab Neeb, Txoov, Fwm, Tswb hab Liv Xam. Wb lub neej wb muaj 10 tug me nyuam, muaj rau tug tub plaub tug ntxhais. Thaum wb sib sau ua neej, sib sau tsis muaj zej muaj zog, lub caij ntawd peb ua caub fab ces wb sib yuav peg hav zoov, wb sib yuav peg thoob khes. Wb sib yuav yog hnub vas thib 4 lub 3 hli ntuj 1978. Ces pig kis yog vas thib 4 ces wb sib yuav txwm nkaus 40 xyoo rau pig kis. Tab sis pig kis yog Sunday ces cov me nyuam txhad txav txim sab tas cov peb ua rau hnub no ces tshuav ib hnub ces wb txwm 40 xyoo. Wb sib sau nyob rau peg hav zoov, nas qas yawm txiv los nyob ib qho, ces wb lawv wb dab Ntxoov Vwm xwb. Ces wb ua ib lub neej wb xav tas xyov puas muaj hnub no. Tab sis kuv thov zoo sab rau kuv nam qas yawm txiv hab kuv nam hab kuv txiv, mej tseem pov fwm wb, es wb txawm sib sau nyob peg hav zoov los wb muaj lub cib fim lug ua ib lub neej zoo li lub teb lub chaw hab. Qhov ntawd kuv thov zoo sab rau nam qas yawm txiv hab kuv nam hab kuv txiv, mej tsis nyob nuav lawm los kuv ntseeg tas mej tug ntsuj tug plig nrug peb nyob mo nuav, es cov lug nuav has mej sawv daws yuav hnov. Rau qhov ntawd lig lig lawm hab ces tej zag kuv yuav tsis muaj dab tsi has ntau tab sis kuv has tsawg tsawg li no, wb sib sau tau ces peb tsiv, wb sib yuav tau kag ob tag kis ces tag kis peb tsiv lug Thaib teb, ces peb tsiv lug poob rau nram Pab Xas, ces Nplog ntes tau peb ces Nplog muab peb xa rov qab mus nyob Huab Pab Cam. Ces wb ho rov qab mus rau pem Tsoob Yas, wb mus coj wb yawm txiv, ces peb mam tuaj puag xyoo 79. 79 thaum lub 5 hli ntuj vas thib 13, peb hla dlej Nab Khoom lug rau tom Pab Xoo, tab sis vas thib 18 ces peb nkaag rau Xwm. Wb lug ua ib lub neej txom txom nyem nyob rau Xwm Vib Nais, tab sis cuag li lub ntuj hlub wb hab, lug txug thaum wb khwv yaam twg kuj tau yaam ntawd, ua yaam twg kuj yog yaam ntawd. Wb 10 tug me nyuam ua leej luj hlub zoo, tsis muaj mob tsis muaj nkeeg, qhov ntawd yog ib qho kws wb zoo sab heev. Es wb thov zoo sab rau lub ntuj hab cov av, wb tej nam tej txiv.